Right helo Stwnshwyr Jed sydd yma, a heddi mae gyda fi fideo eitha special i chi. Ac fi wedi gwneud ymdrech fyd, backdrop neis, popol yw, macho, just i chi. Okay. So, yn y fideo yma heddi a dros yr wythnosau nesaf, fyddai'n chwarae gemau ar y PS5. Yeah! Fyddai'n chwarae gemau newydd, gemau hen, ac yna rhoi fy barn arnyn nhw. Ydyn nhw dda? Neu ydyn nhw ddim mor dda? Neu ydyn nhw'n cyfuniad o'r ddau? Yn alright. A'r gêm gyntaf fi am chwarae, yr FC newydd, sef FC26, gan EA Sports, it's in the game. Fi'n excited? Chi'n excited? Good. Achos ni'n mynd i dechrau. Off a ni. Fi'n mynd i gwisgo'r headset yma. Chi'n gallu clywed fi? Be? So, mae yna llwyth o pethau chi'n gallu neud ar y gêm yma. Fi eisiau mynd am y clasur kick-off sydd yn meddwl, mynd yn well, na joke. Kick-off jyst yn meddwl gêm normal yn erbyn y cyfrifiadur. Fi'n chwarae fel Man United a fi'n mynd yn erbyn Lerpwl. Come on Dyma ni! United! Come on, United. Ni yn gatre yn Old Trafford. Oh, turn! Oh! Rwy'n ro challenge arno fe! Salah! Mae'n oce. Un dim, na gyd yw e. Pawb I jyst I bwyllo. Tyma bach. Cwlo lawr. Dorgwr. Bruno Fernandes. Oh! Wel chwir. Oedd yn agos. Ar I slot, fe? Fi methu cael y pel oedd wrthyn nhw. Roedd y pel nôl I fi. Ah! Tackle, na. Oh! Ymdygol! Oh, ni off yn faes. Benjamin Šeško. Bruno Fernandes. Nôl I Šeško! Oh, mae'n iawn, ni dal dy'r bel. Nôl mewn I Bruno Fernandes. Casemiro. Bwemski! Brian Mbeumo! As! Benjamin Šeško! Guys, mae'r pêl drod sy'n cael ei wario fan hyn yn scary. Salah! Fi eto! Y dau. Bloc! Gag eto! Hanner amser. Ei! Ni'n hafal. Y dau. Mazraoui. I Brian Mbeumo. Oh, turn. Šeško! Shit! Na fe methu. Yn I oro. Ar y counter. Maen nhw mor agored. Mateos. Gonia! Mae'n 3-2 I Manchester United. Manchester. I jyst yn chwarae fel sy'n ni ar y parc. Tackle Bruno. Oh, mae dal I fynd. Bruno. 4-2. Brian Mbeumo. Benjamin Šeško! 5-2. Lerpwl ar y charge. Oh, Isak. Weithiau, ti'n gofio fel la. Gol a hanner. Na! Oedd yna tackle dda o'n i'n meddwl. Fe gweld e. Sa'n gallu gweld yr ongl yna. Salah. Fi'n dechrau chwasu. Right, pwyllwch. Cam 10. Na.
Mae'n rhy hawdd. Chi. Nid yma'r amser am itch. Mae'n sef masif. I ffwrdd. Hei. Cadw lan fan hyn, boys. Oh, no. Yes! Wel, boys, mae'n rhaid i fi gweud, ar ôl i fi chwarae FC26, fi'n rhoi y double thumbs up. Wir yn joio'r gêm yma. Sa'n i chwarae'r FCs neu'r FIFAs am cwbl o blynydde, felly oedd hwnna yn lot o sport. Gobeithio na ydych chi joio gwylio fi yn chwarae, a gobeithio na i weld chi yn y fideo nesaf pan fyddai'n chwarae gêm PS5 arall. Ond tan y tro nesaf, boys, ta-ra!